Бүгүн Москва куоракка дойду президенэ Владимир Путин Саха сирин баһылыга Егор Борисовы кытта көрүстэ. Рабочай көрсүһүүгэ дойду баһылыга Егор Афанасьевичка болдьоҕун иннинэ быыбарга барарыгар көҥүл биэрдэ. Владимир Путин Егор Борисовтан президент эбээһинэһин толороругар көрдөһөн туран, тустаах ыйааҕы чугастаах кэмҥэ таһаарыам диэн эттэ. Рабочай көрсүһүүгэ бастатан туран Егор Афанасьевич 2020 сылга диэри республика сайдыытын схематын билиһиннэрдэ. Саха сирин баһылыга Уһук Илиҥҥи регион кэлим сайдыытын хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү Арктика туһунан онтон да атын боппуруостарга тохтоото. Бу кэнниттэн Егор Борисов түөрт сыл устата Саха сирин президенинэн олорон үлэлээн бу сүктэриллибит дуоһунас олус эппиэттээҕин билэрин эттэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ Россия политическай систиэмэтэ ситэр сайдар быыбардааччыларга нэһилиэнньэҕэ тустаах ирдэбиллэр баар буолан эрэллэр. Ол иһигэр Саха Республикатыгар эмиэ. Субъект салайааччыта нэһилиэнньэ итэҕэлин ылан үлэлиирэ ордук көдьүүстээх буоларын этэн туран, Россия уонна Саха сирин интэриэстэрин учуоттаан, балаҕан ыйыгар болдьоҕун иннинэ быыбарга барарга көҥүл биэрэргитигэр көрдөһөбүн диэн Егор Афанасьевич Владимир Путиҥҥа этии киллэрдэ. Я сегодня хотел бы к вам обратиться с просьбой, с учетом интересов Российской Федерации, с учетом интересов Республики Саха-Якутии, именно в основе на все это хотел бы попросить у вас разрешения идти на досрочные выборы в сентябре этого года. Я не возражаю. Проблем еще в республике очень много, но все-таки за предыдущее время работы в качестве руководителя республики вы многое сделали, и движение вперед тоже очевидно, поэтому я согласен и буду просить вас до выборов в сентябре этого года исполнять обязанности, соответствующий указ подпишу в ближайшее время. Экспертэр норуот талан ылбыт губернатора үлэтэ быдан көдьүүстээх буоларын бэлиэтииллэр. Талыллыбыт баһылык регион тугу туруорсарын быыбар кэмигэр нэһилиэнньэни кытта көрсүһүүлэргэ истэр, билэр. Правительство отчуоттарыгар президени кытары көрсүһүүлэргэ Егор Борисовы иккис болдьоххо турарыгар көрдөһөн хас да улууска дьон этэн турар. Быйыл ыытыллар Саха сирин норуоттарын оонньуутугар бэлэмнэнии тэрээһин иитинэн Нам улууһун ытык кырдьаҕастара ыҥырыы таһаарбыттара. Биһиги Нам олохтоохторун, кырдьаҕастарын ытык сүбэ дьоннорун кырдьаҕастарын кытта биһиги бу болдьоҕун иннинэ президент быыбарын быйыл күһүн ыытыахайын дуу диэн санааттан бу биһиги манна бу түмсүүгэ мин бу тыл этэ турабын. Болдьоҕун иннинэ президент быыбара буолара биллибитин кэннэ республика билиилээх ыанньыксыта Павел Шарин телефонунан эмиэ санаатын үлэһиннэ. Биһириибин уонна бу Егор Афанасьевич Борисов биһиэхэ бу иккистээн туран бу Саха сиригэр өссө да үчүгэйи элбэх оҥоруо диэн эрэнэбин уонна саамай достойнай кандидат диэн сыаналыыбын. Президеммит үлэлээн кэлбит кэмигэр биһиги сүрдээх элбэх тутууга хамнааһыннары оҥордубут республикабыт. Холобура, бу аварийнай дьиэттэн көһөрүү программа ылыллан күүскэ үлэлээн эрэр. Бу олох суох этэ. Маннаттан быһаччы биһиги президеммит күүстээх оруоллаах. Биһиги ити өрүһү уҥуор туоруур муостабыт өлбөх сыллары быһа кэтэспит муостабыт эмиэ саҕаланар суолга киирдэ. Бу Егор Афанасьевич федеральнай былааһы кытта сөптөөх сөптөөх сыһыан олохтоон бу бэйэбит да көрө сылдьабыт этэргэ дылы элбэх баайкы кэлэн барар бары кэлэн бардахтарына хайаан даҕаны туох эмэ боппуруос күүстээхтик баһарыллар. Кини кырдьык бэйэ киһитэ. Тоҕо диэтэххэ, оҕо эрдэҕиттэн саха дьоно, чуолаан тыа дьоно туох проблемалаахтарын бүтүннүүтүн эдэр эрдэҕиттэн билбит киһи, кини бэйэтэ инженер үөрэхтээх буолан эмиэ промышленноска сыһыаннаах киһи, онтугутун билигин холобура үлэлии президент дуоһунугар сылдьан олох өссө күүскэ онтугута билиннэ уонна сайынна ити эйгэҕэ үлэтигэ үчүгэй буолара диэн уонна биллэн турар кини интеллигент киһи улахан учуонай киһи экономическай наука доктора онон кини ити дуоһунаска үрдээх дэгиттэр онон ити ити дуоһунаска биһи баһылык буоларыгар олох бука киниэхэ улахан эрэллээхпин. Түмүктээн эттэххэ, бүтүн дойду үрдүнэн быыбар күнэ балаҕан ыйын 14 күнүгэр былаанынан турар.